Tunezyjskie wybrzeże Morza Śródziemnego. Idealnym sprzętem do dzisiejszych wojaży będą takie oto bezprzewodowe słuchawki Jabra, wyposażone w system aktywnej redukcji szumu. Po prostu można odciąć się przy pomocy tego sprzętu zarówno od huku silnika samolotu, jak też i od szumu morza. No bo jeśli góral nie znosi szumu morza, to może się od niego odciąć i teraz słucha już tylko koncertów Mahlera. Jabra ma je w swojej ofercie internetowej, partner dzisiejszego odcinka XCOM. Tunezyjska wyspa Dżerba, moi mili. Jesteśmy w hotelu, a w zasadzie, jak to się dzisiaj mówi, w resorcie o nieco nieskromnej nazwie Royal Garden Palace. Co człowiek od razu w recepcji tutaj dostaje? No dostaje od razu taką oto obrączkę, ponieważ nie jest to hotel butikowy i nie pamiętają po 5 minutach waszej twarzy, no więc po pierwsze muszą wiedzieć, czy w ogóle jesteście uprawnieni do świadczeń, no a ta obrączka o tym świadczy. Ważny jest też kolor obrączki, no bo kolor wskazuje na to, czy w ramach tego, co wykupiliście, jest tak zwany full service, czyli drinki we wszystkich barach możliwych, we wszystkich możliwych miejscach. No, w tym wypadku to jest bardzo dobry kolor, zatem pewnie po pracy przyjmę w barze przy basenie jednego pastisika. No ale jak wiecie, nie przyjechaliśmy tutaj po to, by nad tym basenem leżeć. Od razu muszę powiedzieć, że rozumiem tych wszystkich, którzy zmęczeni przyjeżdżają tutaj na przykład na tydzień tylko po to, by na leżaku leżeć, czytać książkę, do basenu wskakiwać, a potem iść tam do baru. Ważna informacja, jak myślę, no mianowicie nie zauważyłem tutaj tak zwanej bitwy o leżaki, czyli nikt nie wstał o 6 rano, nie przykrył tego leżaczka własnym ręcznikiem, by powiedzieć, to jest moje, to jest moje. Jest dość luźno. Dość luźno, pora umiarkowanie wczesna. Niektórzy zjedli już śniadanie, niektórzy jeszcze nie. Do tych, którzy nie zjedli, zaliczam się i ja. Przybyliśmy tutaj samolotem, rzecz jasna, czarterowym. Czartery z Polski wylatują w czwartki i do Polski w czwartki wracają, przynajmniej teraz. A zatem od czwartku do czwartku, 7 dni, 6 dni na zdjęcia. Nie mamy ich precyzyjnego planu, to znaczy oczywiście wiemy, gdzie będziemy, ale nie wiemy tak naprawdę, co nas po drodze spotka. No będziemy chwytać ten świat i starać się go Państwu pokazać najlepiej, jak potrafimy. No ale ten brak scenariusza może spowodować, że w jednym programie będzie mniej jedzenia, w drugim będzie więcej. No więc proszę Was, nie krzyczcie, jeśli tak się wydarzy. Ten brak planu precyzyjnego z mojego punktu widzenia jest niezwykle podniecający, bo przecież na tak zwanym spontanie znacznie przyjemniej się pewne rzeczy robi. Na razie Dżerba, mamy na nią 2 dni zdjęciowe, a potem jedziemy dalej, jedziemy na Saharę, na samo tunezyjskie południe. No ale zanim cokolwiek będziemy tutaj robić, każdego ranka spożyjemy śniadanie. Chcę Wam pokazać miejscowe. To są oczywiście rzeczy wybrane z niezwykle obfitego śniadaniowego bufetu, no bo tam są różnego rodzaju treści, które mają zaspokoić oczekiwania przybyszów z różnych stron świata, również tych z Europy, no więc jest tam również fasolka brytyjska w sosie pomidorowym, są jajka smażone, no ale przecież
przyjeżdżać w miejsce odległe, jeść to samo na śniadanie, co je się w domu, trochę, mym skromnym zdaniem, bez sensu. Więc wybrałem rzeczy miejscowe wyłącznie. No dobra, to chwilę o nich. Tutaj przebijemy się przez dodatki i zobaczymy taką kolorystycznie nieciekawą masę, burą masę. Co to jest? To jest coś stąd, jak już się rzekło, coś, co znacznie lepiej smakuje niż wygląda. To jest mianowicie sorgo. Sorgo to rodzaj trawy. Zwie się sorgo afrykańskim zbożem, ale jest to produkt bezglutenowy. Bardzo dobry. Do tego cereali, jakby powiedzieli Włosi, czyli różne inne ziarna, orzechy, rodzynki, suszona śliwka, sezam. Dobre jak porycz, jak owsianka. Owoce miejscowe. Tak, tutaj już są nektarynki. Kończy się sezon na cytrusy, no ale mamy również dumę Tunezji, daktyle. Tym planujemy się przyjrzeć bliżej na saharyjskich, pustynnych oazach, tam gdzie rosną. No co jeszcze? Jeszcze konfitury. To jest konfitura pomarańczowa, to jest konfitura figowa, jak mniemam. Figi są tutaj również wykorzystywane do robienia dość dobrego, bardzo mocnego destylatu. Słodki serek w typie ricotty. Słodziutki, cudowny. Jakby było mało suszonych owoców, to jeszcze tutaj kawa, jajo na miękko. No i tym trzeba się zająć werbalnie. No bo powiecie, no dobra, bagietka. Tak, francuska bagietka. Ale zastanówcie się, jak zdumiewające jest to, że wszędzie tam, gdzie byli kiedyś Francuzi, wypieka się chrupiące bagietki. No dobra, tutaj to może nie jest aż tak dziwne, no bo jednak ludzie tutaj jedzą pieczywo. Pieczywo w formie takiej, jaką i my znamy. No ale są miejsca, które były francuskimi koloniami albo protektoratami bardzo odległe. Indochiny, no na przykład Kambodża, no, albo też Wietnam. No przecież tam w ogóle ludzie do momentu przyjścia Francuzów nie jedli białego pieczywa. Francuzów już tam nie ma, a bagiety nadal trwają. No więc my też będziemy trwali dłużej i w dobrym zdrowiu, jeśli coś takiego, plus miejscowy, cudowny, naturalny jogurt. Jeśli to wszystko spożyjemy, będziemy mieli zapał do roboty. Dżerba to miejsce starożytne i to nie w znaczeniu geologicznym, no bo tym się raczej nie zajmuję, tylko w znaczeniu historycznym i kulturowym. Otóż wyspę tę opisywali już Herodot oraz Homer. Obaj wspominali, że zamieszkiwało ją niezwykłe plemię lotofagów, czyli zjadaczy lotosu. I bardzo proszę uprzejmie nie mylić lotofagów z koprofagami. Otóż podobno Odyseusz, kiedy tutaj trafił, żarł lotos tak namiętnie, że zapomniał o Bożym świecie i niemal na stałe tutaj został. No w każdym razie to jest właśnie coś, co przyciąga tłumy ludzi. Może jeszcze nie najcieplejsze, bo dopiero 22-23 stopnie nie zdążyło się po zimie nagrzać, ale ci ludzie, którzy tam się kąpią, nie wyglądają na Islandczyków. Zatem można tutaj śmiało wskoczyć. Ja ewentualnie później. Na początek impresja architektoniczna. Obowiązkowy na wyspie styl. Oczywiście arabskie budownictwo, ale na Dżerbie tak naprawdę, żeby coś było stąd,
musi być białe, śnieżno-białe i musi mieć niebieskie albo wręcz błękitne elementy. To jest muzeum, rodzaj parku etnograficznego, ale coś, co nas najbardziej interesuje, jest tam, gdzie te palmy. Dumą tego miejsca jest ferma krokodyli. No, tutaj krokodyle, tutaj mam na myśli wyspę, nie żyją dziko, no ale żyją niedaleko stąd, bo nad Nilem. Ale te krokodyle to nie są krokodyle nilowe. One są z Madagaskaru. No i po co są tutaj trzymane? To bardzo ważna uwaga. To nie jest kaprys dla ludzi, którzy chcą mieć buty kowbojskie z krokodylej skóry, albo też dla zjadaczy krokodylego mięsa. W Australii się jada krokodyla. Jadłem, szczerze mówiąc nie polecam, jak się przeciągnie minimalnie twarde jak podeszwa. To jest hodowla, no w zasadzie można powiedzieć naukowa, rozrodcza. Otóż stąd te sztuki są wysyłane na cały świat właśnie po to, by się rozmnażały i by gatunek trwał. To przy okazji, poza tym, że jest to ferma, jest to rodzaj zoo. Zatem można tutaj chodzić i podziwiać te niezwykle groźne stworzenia, które w tej chwili wyglądają, jakby były wypchane. No, spójrzcie na tego koleżkę albo też koleginię z otwartą paszczą. No, być może to jest krokodyl dentysta. Wiatr ciepły owiewa mu te ogromne kły i być może jakiś proces reparacji następuje. No, krokodyl bez zębów jest całkowicie niezdatny do użytku. Aż się boję tak wystawiać palce poza barierkę, no bo zobaczcie, co tu na dole jest. W tej chwili wydaje się, że to jest senne, niemal eksponat, ale gdyby tylko kurczaczek się nad tym akwenem pojawił, to by się tu rozpoczęło zamieszanie. Zastanawiałem się tutaj przez chwilę, czy nie powtórzyć właśnie w tym miejscu słynnego ujęcia z Jamesa Bonda, kiedy to James, rzucony na pożarcie krokodylom albo też aligatorom, bo tego już nie pamiętam, wydostał się z owej straszliwej matni, no po prostu skacząc bezpiecznie po krokodylich albo też aligatorzych grzbietach. No i ja chciałem w roli Jamesa wystąpić, ale pomyślałem sobie, że nie, no szkoda butów. Mogłyby się zamoczyć, a przecież były dość kosztowne, chociaż nie z krokodylej skóry. Zobaczcie na tego koleżkę. Tutaj jest piękny, it's beautiful. Predator. Hej, wskoczyłby do tego, I got it wyłączyć na chwilę. Oto dział żółwi, no może nie tak pasjonujący w sensie grozy sytuacji, jak bycie blisko krokodyli, ale z punktu widzenia biologii rzecz niezwykła, bowiem te osobniki należą do gatunku żółwi jednych z największych na świecie. Pochodzą z Mali i żyją do 150 lat. Ten żółw to młodzieniaszek całkowity, ma raptem lat 20 parę. Mruga do nas zalotnie okiem, no i w ogóle wydaje się być bardzo przyjemnym żółwiem. Tutaj, zaraz obok, mamy zwierzę, które nazywa się tak samo jak słynny potwór z Komodo. Tak, to jest mianowicie rodzina waranów, czyli jest to jaszczur, ale nie jest to ten waran z Komodo okropny wizualnie, tylko to jest waran pustynny, no bardzo ruchliwy. Etnografia to również budownictwo. Doskonały przykład typowego dżerbiańskiego domu, ale zanim do domu wejdziemy, zobaczcie na murki. Z czym wam to się kojarzy? No tak, z Dalmacją, w ogóle ze Śródziemnomorzem. My jesteśmy w Śródziemnomorzu. Ziemia niemal jałowa, jak ją podlać, to coś tam rodzi, ale trzeba najpierw z tej ziemi usunąć kamienie. No więc właśnie te kamienie brano i zobaczcie, na taką zakładkę układano, przeważnie bez zaprawy, no i to się trzymało. No i to już jest mur, którym można wyznaczyć swoją ziemię. A to dom. Wejdę do środka.
kontrast, biel, słońce, więc tam wydaje się być niemal całkowicie czarno. Gdybym wszedł i gadał, to bym zniknął. Chodźmy do środka. Grubość murów gwarantuje w środku chłód. A z czego te mury? No z cegły wypalanej na słońcu. No, glina po prostu i z niej formowane cegły wypalane. To sypialnia, leciutkie podwyższenie, tu rozkładano maty, tutaj spano, a to jest living, czyli pokój dzienny, niziutki stolik, tutaj siadano po turecku, sączono miętową herbatkę albo też palono nargilę. Jeśli używano drewna, a te domy mają w swojej konstrukcji drewno, no mają też meble po prostu drewniane, tutaj piękny, misterny, stary, zdobny element, lustro, no i coś w rodzaju komódki, są szuflady, to jest drewno palmowe. W zasadzie tylko palmy z rodziny drzew na tejże wyspie rosną. Każda ziemia bez wody jest jałowa. Dzisiaj na Żerbie to nie jest w zasadzie problem, no bo mamy wodociąg. Ale jak sobie ludzie dawniej z tym radzili, kiedy wodociągu nie było? No przecież ludzie mieszkają tutaj od niepamiętnych czasów. Specjalistą od historii tego miejsca jest pracujący tutaj pan Mohamed, z którym zamieniłem wcześniej kilka słów w naszym języku. Panie Mohamedzie. Dzień dobry. Dzień dobry, kłaniam się nisko. Wszystko dobrze. Zapraszam. Jakby pan opowiedział, jak sobie kiedyś z tym radzono? Tak, bo kiedyś był główny problem wyspy, to jest woda. Tak. Ludzie nie mieli wody, bo wyspa jest mała, ale są dwa możliwości. Albo woda deszczowa, są takie zbiorniki podziemne. Na dachach domów, tak? Dokładnie. Albo studnie. Bo studnie tutaj nie jest bardzo głęboko, bo jesteśmy blisko morza, to znaczy woda jest trochę słona. Ale do nawadniania jest świetnie, to wystarczy. To nasz pracownik, albo jak było kiedyś rekonstrukcja, prawdziwy system nawadniania. I wielbłąd, człowiek i studnie. Takie. I co, i wielbłąd musi ciągnie to i wróci cały czas. Jeżeli rodzina miała taki duży teren, duży ogród, to znaczy wielbłąd musi taki non-stop chodzić parę godzin codziennie. Arabowie są najbieglejsi przecież w świecie w nawadnianiu. Andaluzja, która była kiedyś jałową pustynią w czasie kalifatu, w czasie, kiedy tam byli Arabowie, została nawodniona i te systemy irygacyjne w Andaluzji właśnie kiedyś przed wiekami, dawno temu przez Arabów zrobione, dalej działają. Więc nawet z takiego miejsca, które wydawałoby się, że jest całkowicie pustynne, da się zrobić miejscami żyzne ogrody. A jeszcze jedna ważna informacja, dowiedziałem się, że ten dom, który przed chwilą odwiedzaliśmy, to jest dom dla gości, prawda, panie Mohamedzie? Dokładnie. Czyli po prostu jak ktoś przybywał, to tam mógł spać i... Od razu muszę tam spać, bo jest prywatny dom, taki specjalny, budowany dla gości, bo goście nie mieli takiego łatwo pozwolenie do środka iść. No tak, bo tam rodzina, kobiety takie nie mają. No jasne. A jak się ten kwartał cały mieszkalny nazywał? Nazywał się Menzel. Ale Menzel to ma tyle znaczenia po arabsku, ale po naszym dialekt dżerbiański to znaczy jak w Polsce wioska na przykład. Tak. Dom jest w centrum i są kilka budynków około, na przykład kuchnia jest też osobna, dom dla gości i parę warsztatów. Czyli pamiętajcie, moi drodzy, nie tylko krokodyle mogą być tutaj fascynującym tematem wycieczki, bo tutaj po prostu zobaczycie, jak to wyglądało kiedyś, a jeśli będziecie mieli szczęście, to traficie na pana Mohameda, który wam to wszystko po polsku opowie. Pan tu jest codziennie? Zapraszam codziennie. Już 20 lat jestem tu. No więc się pytajcie w recepcji, pan wam wszystko pokaże. Serdecznie panu dziękuję. Proszę bardzo, zapraszam bardzo. Dziękuję bardzo. Niezwykle miło jest znaleźć się w miejscu, w którym to ludzie oddają się tej samej pasji, nawet nie od stuleci, lecz od
tysiącleci. To miejscowość Gellela, jak to wymawiają miejscowi. My mówimy na to Gelala, tak jak się po prostu pisze. I ludziom starszym ode mnie, a i w moim wieku, nazwa Gelala kojarzy się z winem. Tak jest. Do PRL-u było importowane tunezyjskie wino o nazwie Gelala. Wszakże tutaj wina się nie produkuje. To wino miało na etykiecie mozaikę i było na pewno z Tunezji, mimo że niektórzy twierdzą, że było z Algierii. Ale ja to sprawdziłem, widziałem tę etykietę. No więc nie wino. Tutaj, drodzy Państwo, robi się ceramikę takimi samymi metodami od czasów rzymskich albo nawet jeszcze wcześniej. No i co mamy? Po horyzont, na samym horyzoncie morze, a tutaj wszędzie te jakże piękne, tradycyjne naczynia. Oczywiście można takie naczynia kupić w sklepach z pamiątkami, ale najlepiej kupić je po prostu w miejscu, w którym są wytwarzane. Tak jak tutaj. Dzisiaj jest to często traktowane jako dekoracja, no bo bardzo przyjemnie jest mieć w ogrodzie na przykład taką ogromną amforę, ale kiedyś robiono to z konieczności, robiono to, by przechowywać różne rzeczy spożywcze. No przechowywano w różnego typu naczyniach oliwę, wino, zresztą do dzisiaj trzyma się w tym pomidory suszone na tutejszym ostrym słońcu i zalewa to oliwą. Co jest bardzo ważne, jeśli chcecie kupić no, na przykład coś takiego, to musicie mieć prywatny samolot, bo raczej do luku wam tego nie wsadzą. Ale w ogóle jeśli chcecie kupić coś tradycyjnego, to nie może być malowane ani glazurowane. To jest taka forma jak naprawdę przed wiekami zamierzchłymi. Możemy się tutaj przyjrzeć temu, jak to powstaje niejako od samego początku. No, to jest glina, zdaje się, czy to są kamyczki. Tak, to przesiana ziemia. Trzeba się w nią wgryźć, czyli trzeba się najpierw w ziemię zagłębić, no i za chwilę zobaczymy, jak takie naczynie powstaje krok po kroku. Jesteśmy 20 metrów pod ziemią, no można powiedzieć na przodku, tylko że to jest przodek gliniany, no bo tutaj mamy złoża gliny. Po prostu kilofem się dłubie w ścianie i takie gliniane bryły na zewnątrz wydobywa. Świece to nie tylko źródło światła, no ale niezwykła rzecz w każdej kopalni. Oczywiście metanu tutaj nie ma, ale może nie być tlenu, więc jeśli to gaśnie, to znaczy, że trzeba natychmiast dawać dyla. To jednak nie są kamyczki, tylko glina rozbita na takie mniejsze cząsteczki. No i teraz, by coś z tego zrobić, trzeba ją najpierw wysuszyć na słońcu. Następnie moczyć w wodzie do 4 dni. Albo woda słodka, albo woda słona. No i jaki jest końcowy rezultat? No mianowicie taki, że z wody słodkiej powstaje naczynie w kolorze czerwonawym, a z wody słonej białe, więc już teraz będziecie wiedzieli, w jakiej wodzie jaki niemalowany garniec był moczony. No więc moczy się to do kilku dni w tych basenach i dopiero wówczas glina dostaje takiej konsystencji, by dało się ją formować. Uformowane naczynie musi rzecz jasna kilka dni schnąć, zanim trafi do pieca. No ale chciałem też zwrócić waszą uwagę na to wnętrze. Ono jest po prostu tak cudowne, że mogłoby grać w jakichś filmach o Rzymianach. Strop z palmowego drewna, gliniane cegły, kamień. Zobaczcie, jedna ściana to amfory. No i to jest przy okazji sklep, który zdaje się nie mieć końca. No więc, jak mówiłem, to są te tradycyjne, niemalowane rzeczy, czyli tylko raz wypalane, ponieważ jeśli ceramikę pokryje się glazurą, to wtedy trzeba ją jeszcze raz do pieca wstawić i za chwilę pewnie coś, co najbardziej was interesuje, no bo lubimy rzeczy kolorowe, no i coś, co
bardzo Was interesuje, zanim do kolorowych przejdziemy, bo lubimy też rzeczy kuchenne, tagine, czyli naczynie do gotowania, w całym Magrebie używane. Tak, to się stawia na ogniu, trzeba to najpierw zahartować, nie można na zbyt mocnym ogniu postawić, by nie pękło. No a tutaj te cudowne talerze. No gdyby nie limit ciężaru w samolotach, to bym taki zestaw naczyniowy sobie do domu zabrał. No zobaczcie. To jest po prostu przecudne. Handmade 100%. W Tunezji bardzo skomplikowane jest latanie dronami. Tak naprawdę trzeba mieć na to specjalne zezwolenie. No obok w Libii wojna, w Algierii też sytuacja niepewna. No więc w zasadzie dronów używać się nie da. No ale można wyjść na taras kawiarniany, tak jak tutaj, zaraz koło miejsca z ceramiką i po prostu chłonąć ten cudowny krajobraz. Ten wielbłąd w tym łuku nie jest wycięty z tektury, zresztą w ogóle tutaj nic nie jest wycięte z tektury, a niektóre z tych miejsc to są po prostu czyste plany filmowe. No i w dodatku w każdej kawiarni niemal podają miejscową herbatę z miętą, czyli bardzo mocną, słodzoną i wspaniale gaszącą pragnienie. Moi drodzy, Robuś wśród baśni z 1001 nocy. O Jezu, jaka słodka była, ale cierpka, mocna jak jasny gwint, pyszna. Miejscowość nazywa się Humtsuk, a lokal, do którego zmierzam, no bo trzeba wreszcie coś zjeść, nazywa się Dar Jilani. Polecono nam go z paru powodów. Po pierwsze, jest to piękne miejsce. No po prostu typowe dżerbiańskie obejście. Zobaczcie, już same wrota są piękne, kołata, malowane. No tak, jest ślicznie, jest ślicznie. Monsieur, bonjour, bonjour. Tak, to Wam chciałem pokazać. Tutaj się je cudo. Drodzy Państwo, w tym miejscu robi się briki, jak ja się za tym stęskniłem, czyli tunezyjska przystawka, rodzaj pieroga smażonego. No więc zacznijmy od ciasta. Ciasto nazywa się malsuka, jest cienkie i służy do smażenia i je się nadziewa. W Tunezji niemal zawsze tym samym. Ugotowane, zgniecione na pire ziemniaki, harissa, kapary i tuńczyk z puszki oraz jajko, które jest specyficznie w tym umieszczone. Będzie to robiła pani Radia, Madame Radia. Préparé. On y va. To nie jest skomplikowane, zaraz zobaczycie krok po kroku. Voilà. Zaczynamy od harisy, potem wszystkie składniki, w środku takie gniazdko, do którego wbija się jak do raviolo jajo, a potem wrzucamy na głęboki tłuszcz, składając i smażymy z obu stron. Dżerba ma swój specyficzny styl, jeśli chodzi o budownictwo, jeśli chodzi o stroje ludowe, ceramikę, ale akurat briki robi się w całej Tunezji, a w zasadzie w całym Magrebie. One są również w Maroku na przykład, ale tam jest inne nadzienie. To jest dość łatwo zrobić, jak widzieliście. Przepis na ciasto znajdziecie w internecie. Nawet kiedyś w Polsce je sprzedawano, ktoś mi kiedyś przysłał, próbował rozkręcić biznes, potem straciliśmy kontakt, nie wiem, czy to dalej można dostać. Jak powiedziałem, dość proste do zrobienia, przepis znajdziecie. Kiedy to gotowałem samodzielnie, to na początku wypływało mi nadzienie. Widzieliście, to nie jest sklejane. Po prostu dlatego, że pchałem go za dużo, więc tego nadzienia musi być oszczędnie. No i o co chodzi w dobrym briku? Chodzi o to, tak jak w raviolo, czy też w ravioli, jeśli mamy ich więcej,
żeby białko się ścięło, a żółtko nie. No i mam brika, oczywiście mam też nóż i widelec, ale to najbardziej lubię jeść łapami. Jest kawałek cytryny, jest drobna sałatka, jest harissa z oliwą, oliwki, jarzyny, chili, ale to jest najważniejsze. To orgiastyczne chrupnięcie i ten farsz oszczędnie nałożony, ale podbity harissą. Pyszna rzecz. Gdybym jadł tego 3 dziennie, musiałbym się toczyć. Na szczęście, jak mówi znane przysłowie, 1 brik dziennie jeszcze nikomu nie zaszkodził. Widzieliście podworzec typowego dżerbiańskiego domu, a to jest stare i jakże piękne tego domu przyziemie. W nim wartość dodana do lokalu, czyli atelier i pracownia artysty. Artysta jest na miejscu i artysta zaraz będzie tworzył. Oto właśnie on, pan Gilani. Bonjour, monsieur. Bonjour, bonjour. I will sit for a second, okay? What are you painting right now? Painting it's just with the fingers. What if you want color? No Gerbian color, if it can be Gerbian color. Look this idea, this with mirror, just with the fingers. I make here. Look here. I make the brow, for example, here. Brow, Yeah. the brow here. Okay, here. To jest technika stosowana przez pana. Yes, with Lucy, for example, here. Wygląda na razie na chaos, ale zobaczycie końcowy rezultat. Ten końcowy rezultat będzie gotowy za parę minut, a ja te parę minut wykorzystam, by opowiedzieć wam o idei sztuki gospodarza. Otóż niemal wszystko, co tu jest, pochodzi z recyklingu, które te przedmioty pan ozdabia. No to jest rzecz bardzo śmieszna poniekąd. Mianowicie jest to ten patyczek, który nam wsadza lekarz w usta i każe nam wyciągnąć język. Zobaczcie, pomalowany. Tutaj mamy zdobione pudełka od zapałek. Ktoś to wyrzucił, pan Gilani to wziął i po prostu pomalował. Przeróżnego rodzaju odpady. No co to na przykład jest? To jest kość wołowa. A w tej chwili to już jest dzieło sztuki. It's here ramka for the picture. Aha. Ramka. A, Here, for example, the ramka here. bo nie powiedziałem wam jeszcze, że pan był 3 razy w Polsce. Nie tylko w Polsce, też w Niemczech, zdobył w Berlinie na Biennale jednym artystowskim główną nagrodę. Here one żaglówka. Here żaglówka. Słuchajcie, w Tunezji jest się naprawdę łatwiej po polsku porozumieć niż na przykład na Węgrzech czy w Rumunii. To już jest któraś osoba. Nie wybieramy tylko tych, które choć trochę po polsku jarzą. Żaglówka jest. Here, look here. And here, for example, kobieta. Here, look the kobieta here. Looking for a sailor. Kobieta with mężczyzna or the Kobieta Mężczyzna? without mężczyzna. mężczyzna? Here, the mężczyzna here. Jest mężczyzna. No dobra. Here, mężczyzna. Niech będzie mężczyzna. Mężczyzna, wspaniała polszczyzna i w dodatku cudowna rzecz przez mistrza namalowana w 3 minuty. Zobaczcie. Dla wielu wycieczka do Krakowa jest całkowicie nieważna bez zdjęcia w dorożce. No i tak samo wizyta w Tunezji może być niezaliczona, jeśli nie przejedziemy się na wielbłądzie. Oczywiście można i odbyć prawdziwe wielbłądzie safari, można, ale w tym celu najlepiej pojechać na Saharę. Natomiast takie śmieszne przejażdżki, krótkotrwałe, są dostępne również na plażach przy hotelach. I pamiętajcie, że żeby się na takim wielbłądzie przejechać, kolor bransoletki się nie liczy. To jest ekstra płatna przyjemność. No, ludzie tutaj też muszą z czegoś żyć.
Ale wielbłąd jest cacany, ma bardzo ładny kapelusik, no i to nie była specjalnie uciążliwa rzecz. No i taka rajza z takim tłem, ja wiem, no koszmarna, turystyczna niby rzecz, ale z drugiej strony, no ile razy do roku jesteśmy w Tunezji? Schodzę, mam nadzieję, że teraz nie będzie wstawał. Dobry wielbłąd, dobry. Dziękuję. Merci.